Leo tutatizamia pamoja kitendo cha kwenda, to go. To go, kwenda. I go, mimi. I go, na kwenda. I go, na kwenda. You go, unakwenda. You go, unakwenda. You go, unakwenda. He goes, he goes. Tunasoma goes, anakwenda. He goes, anakwenda. She goes, anakuwa ni mwanamke. He ni mwanaume, she ni mwanamke. She goes, anakwenda. She goes, anakwenda. It goes ni kitu. It ni inakusudia kitu chochote kile cha kina roho. It goes, kinakwenda. We go, tunakwenda sisi. We go, we maana yake sisi. Go, we go, tunakwenda. You go, mnakwenda. You go, mnakwenda. You go, mnakwenda nyie. They go, they go, wanakwenda. They go, wanakwenda. Kwa hiyo ukisema they go maana yake wao wanakwenda. Usikose ku like na kusubscribe. Thank you so much. Bye.